Qırım seyaatları. Qadimiy tarihnıñ aks sedası. Biñ yıllarğa malik at çapışuvlarınıñ izleri. Qaramaniy areketler, cesür askerler. Olarnıñ taldası ve ğalebege celp etken qorqu bilmez sesleri bu yerde tamır atqan ve milletimizniñ şekillenmesinde iştirak etken çeşit qabile ve medeniyetlerniñ beşigidir. Quruğan, bürüşken, amma tamırları da sağ olğan terek, o, bu topraqnıñ saibi kibi qadimiydir. Qırım seyaatları. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bugün biz sizlernen birlikte seyahatqa baracağımız yer, eskiden qalma vesiqalarda ve el yazmalarda ta on ekinci asırda añılıp keçe. Bugün biz musafirlikke Bağçasaray rayonınıñ Çerkez Kerman köyüne baracaqmız. Bu köy zemaneviy haritada endi yoq, lâkin bu köyniñ evlâtları öz tuvğan mekânlarını köz bebegi kibi saqlap qalmağa tırışalar. Böyleliknen, bugün biz daa bir Qırım saifesini ögrenip, bu qaviy kermanlarnıñ, qaya taşlarınıñ sırlarını ögrenecekmiz. Çerkez Kermen, Bağçasaray rayonınıñ endi yer yüzünden ğayıp olıp ketken köylerden biridir. Çerkez Kermenden İnkermanğa qadar on kilometr mesafe bar. Birinci asırlarda bu köyde gotlar yaşağanlar. Çerkez Kermenniñ özü ise meşur Feodoro knâzlığınıñ sıñırına kirgen. Manğup yeñilgen soñ 1475 senesi Osmanlı imperiyaniñ Kefin vilâyetiniñ Manğup qadılığı dep adlandırıldı. Çerkez Kermen Osmanlı sultan dörtünci Mehmetniñ fermanlarında ta on yedinci asırda añıla. Qırım hanlığı sıñırına bu köy 1774 senesinden Qırım Rusiyege qoşulğanına, yani 1783 senesine qadar kirdi. Lâkin meraqlı ki, eskiden qalma vesiqalarda ve elyazmalarda bu köy endi on ekinci asırda özüniñ Çerkez Kermen adı ile añılğan. Evelleri Aqyardaki Balıqlava rayonına ait Çerkez Kermen sovet zamanlarında kolhoz Pamять Leningrada, soñra ise Selo Krepkoye kibi belli olğan. 1960-ncı seneleri ise suniy tarzda Nerentabelnoye selo olaraq cedvelge kirsetilip, asıl da yer yüzünden silindi. Balalıqtan berli menim içün Qırım tasavvur, Qırımnı tasavvur eter edim, anam, babam doğğan yerlerinen. Ve men şimdik turam, bu menim içün muqaddes bir topraq parçasında, bu babamnıñ, qartanalarımnıñ olğan evi yerinde. Ve belki bu yer meni çekti böyle bir Qırımğa kelmek içün. Çerkez Kermen bu Qırımdaki ve bütün dünyadaki olğan bir qadimiy yerdir. Çünki bunda, bu vadiyde yaşağan insanlar bunda yaşar ediler tap on beş asır milâdiy esabından evel. Dünyada, cihanda böyle bir eñ qadimiy Eñ qadimiy insanlarnıñ oturğan yerleri Zamil Hoba bir ve Zamil Hoba eki edi. Demek, Çerkez Kermende insanlar pek çoq zamanlardan yaşar ediler. Demek, Moskova tek başlanır edi qurulmağa, Çerkez Kerman şu vaqıt bar edi. Yekaterina zapt etken soñ Qırımnı, Çerkez Kermenden çoq insanlar sürgün etilmiş Mariupol tarafında. Çünki bunda eki din bar edi, hristianlıq ve musulmanlıq. Qurtmemet ağayıñ qobası dey ediler. Mına bu yerde bizim nememizniñ, emcemizniñ, ne adını unuttım endi, onıñ evleri bar edi, böyle neme, vdol derevni deyler işte, öyle, öyle edi. Nebe bar edi, göl bar edi, suv cıyılğan, andan nebelerni andan suvar ediler. Mında bizim mına bu yerlerde suvlar aqıp kele edi, episi bar edi. Çerkez Kermen eski Kermen qobalar şeerçiginiñ eteginde yerleşken ve etraftaki qocaman qayalar. Uzaqta dımlanğan Qız Qullesi kerçekten de özüniñ Kermen adını aqlay. Çünki Kermen, krepost kibi tercime etilip, asırlar devamında köy ealisini er türlü duşmanlardan qorçalağan. Qobalar ise daa qadimiy zamanlarda insanlar evi olaraq, soñra ise on doquzıncı-yigirminci asırlarda ayvan baqmaq içün qullanılğan. Cenkten evel bu qobalarda östürilgen mahsulat, meyvalar, qurular tutulğan. Cenk zamanlarında qurşundan ve bombalardan saqlanmaq kene de bu qobalar yardım etti. Bu qaya taşlarınıñ içindeki deliklerge baqıñız. Cenkten evel çerkez kermanlılar ağaç ya da pıtaqlarnı alıp, çeşit binalarnıñ töpelerini yapqanlar. Ve daima Qırımda er bir köyde olğanı kibi, bu evlerniñ töpeleri, damları basamaq-basamaq yerleşkenler. Soñ er bir horandanı özüne baqıp qobaları bar edi. O qobalar içinde bir zamanda yaşağanlar, soñ tsivilizatsiya olğan soñ evler qurğanlar. Qobalar olğan kak mal tutmağa, piçen tutmağa. Cenk olğanda lemşer hepsini çıqardı, qobalarğa bizni tıqtılar. Soñ bizim sovet samolyotları kiredi de, kukuruznikler hepsini pulemöttan atıp ketediler. Biz adyal tüsedik bele, adyal reşötka olıp qala edi. Hepimiz yerge yata edik. Öyle ettirip, a lemseler de mında ediler. Soñ baqa köre lemseler, mında cenk ketecek, Bu birinci liniya fronta oborona Sevastopolya Çerkez-Kerman kire. Şonıñ içün bu halqnı cenk içün almaq kerek dep, bizlerni obozlarğa qoydılar. Bizlerni köçürdiler çöl tarafında Qocıqel degen yerge. Bizim tatar evlerine qoydılar, işte, ölmesin dep halq suvuq tek anda bardıq. Biz anda eki yıl yaşadıq. Endi qaytıp analarımız keldi, evlerimizni remont etip kirdik mında. Ne mında ayvan qalğan, ne bir şey, cenk bitken yer. Kirametlerini qoyıp, bir mışıq kelgen soba yanına. Ana, anam bizni toplap balalardan, ana, babam 49 senesi ölgen, 39 senesi ölgen. Ağam-ağalar cenkte ölgenler. Ana, bizni dört tane balanı anam ketirdi. Soñ, a bu yerde endi bir Yahşı körmey başladı. Demşeri kitler, biz endi saba oqumağa baracaq. Mekteplerni açtılar pencerelerini, tahtadan urlan krestlerni. Qobalar içinde başqalardan ayırılğan bir qoba bar ki, Hram Donatorov adlandırılğan bu taş kilsesi rus edebiyatında tafsilâtlıca talil etilgen. Er ayaq basqan yer qadimiy tarihnıñ şaatıdır. Keçmişte yaşağan adamlarnıñ ve parmaqlarnıñ izleri bu taşlardadır. Zamil qoba bir, Zamil qoba eki, Çilter qaya, Ötmek qayası, Seit Qaza qobası, Aqyar yolundaki Qara qoba. Er adnıñ astında tarih, taqdirler, quvanç ve keder saqlı. Qırım seyaatları. Çerkez Kermenniñ qomşuları Yuqarı Qaralez, Otarköy köyleridir. Evelleri mektepke qatnağanlar yalıñız eki sınıfnı bu yerde, qalğan sınıf talebeleri Otarköyge ve Qaralezge barıp oqudılar. Mektep bar edi mında. Aşağı maalede edi, bu yerde degil edi. Orta maalede edi. Sınıf. Salanköyde de dört sınıf edi. Otarköyde bar edi ne. Ya soñ beşinci sınıftan ne yerde oquy ediler? Beşinci sınıftan Otarköyge qatnay ediler. Otarköyde bizim nemiz edi, selsovetimiz, anda bar edi ne. Çerkez kermenliler adet üzre kök ya da boz tüste közleri olğan, mazallı ve sarışın bir insanlardır. Qadimiy zamanlardan berli Eski Kermen civarında yerleşken er mekân saibi istidatlı çölmekçiler, quyumcılar ve qurucılar olğan. Ayağımız tübünde saplanğan bir kiramit parçası buña delil oldı. Çerkez kermanlılarnıñ aytqanlarına köre, cenkten evel tamam bu yerde, bu qayanıñ eteginde qavehane yerleşken. Ve daima olğanı kibi, adet üzre, köy erkekleri bu yerde toplaşıp, olarnı meraqlandırğan meselelerni muzakere etkenler ve köydeki quvançlı ya da aksine kederli vaqialar aqqında ikâye etkenler. Hafif yelçik eskeninen burunlarımızğa mis qoqulı bir ava urdı. Onıñ sebepçisi, etrafta ösken ve endi gönceleri körüngen ya da açıp başlağan çeşit meyva terekleridir. Yüzüm, armut, alma, qaysı, yüvez, ceviz, fındıq, qışta ise olarnıñ quruları, azırlanğan pekmezleri Çerkez Kermen ealisiniñ qaviy sağlığınıñ temeli edi. Papadiyeler, qarabaş otu, dağ çayı, dağ otları ve men bilmeyim pek çoq-çoq çeşit-çeşit otlar ve elbette, bilgenimiz kibi, halqımız cenkten evel pek sağlam ve energiya tolu olğan insanlar olğanlar. Ve belki de bunıñ sebepleri kerçekten de qoqusı etrafqa cayılğan bu otlardadır. Doğrusı, Çerkez Kermen dül, Çerkez Kerman. Menim pasportımda Çerkez Kerman yazuvlı. Bizim halqlarda Çerkez Kerman yazuvlı. Şimdi men tarih, arhivten aldım, Krımskaya voyna, 1864 goda, Rusko-turetskaya voyna. Anda kartası bar. Anda imенно Çerkez Kerman yazuvlı. Çerkez Kerman. Saat dörtte tura ekenler, Aqyarğa ketecek adamlar, qıçıra ekenler köyniñ içinde, kim Aqyarğa kete dep, saat dörtte episi azırlanıp çıqa ekenler, soñ episi bir toplaşıp kete ekenler Aqyarğa. Bu köyde ticaret işi çoq olmağan, mal tutqanlar. Penir, qatıq, yağ, bu şeylerni sata ekenler. Soñ kelecek, soñ mevalardan qızılçıq, tatlı şeyler alıp baradırlar da. Cenk başlağanınen esas areketler Aqyar tarafında olıp keçti. Çerkez-kermenliler alâ daa bomba seslerini ve qurşunlarnıñ qaya taşlarına urulıp, neticede çıqqan sızğırıqlarını hatırlaylar. Ana, cenk kite, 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 aytalar, lemseler kele, lemseler kele, lemseler kelip çıqqan. Bizler mına qobada otura edik, ya bu qobada. Suvuq, Qarlı, yağmurlı yava, bizlerni nemseler quvdı çıqardılar. Arabalarğa qoydılar, yalanayaq, yalanbaş, evge de qoymadılar. Alıp kittiler. Bilem, anam ayta edi, Bağçasaray'nıñ bayırı dey edi. Ana, cenk başlağan soñ bizler Bu qobalarğa kep, bizler bir yarımız aşağıda, tatam ayağı zayıf edi, ne, netken edi. Anda yarımız anda oturdıq, yarımız da kep mına Qazaqayın qobası dediler, bunıñ içine nettiler, qorçalandılar. Cenkte. Qarı babamnıñ eki qatlı evi, bir qatlı evi, eki evi bar edi bu yerde. Oña top tüşip, top tüşip yapıştı. Bizler o qobalardan çıqıp ketkende, ondan soñ olarnı da qobalardan quvıp çıqarğanlar. Qoca-Qalege ketkenler oturmağa. Bu menim qarbabamlar. Qırım seyaatları. Sürgünlikten evel Çerkez Kermende eki yüzge yaqın azbar olğan. Cenk vaqtında ealiniñ yarısı Aqyarğa ketip, o yerde çalıştı. Çerkez Kermenge de pek çoq insan kelip yaşadı. Şu sebepten sürgünlikke qaç asıl çerkez kermenli çıqtı, belgisiz. Yani on beş minut berip, epimiz, bütün cemaatnı mezarlıqqa cıydılar. Sabadan aqşamğacaq o küneşte bütün halq mezarlıq içinde oturdı. Ne suv berdiler, ne aş berdiler lemseler. O orslar. Lemseler qaçqan vaqtında mından biz bu yaqta qobada tatam bar edi, men, anam i babam bu yaqta saqlandıq amma, başladılar andan atmağa, başladılar atmağa. Endi bu yaqta halq qıçıra babama. Nimetli ağa, sausısıñ, dep, horandañ, saum, ya endi öldi, dey er kes. Babam soñ qıçırdı, saumız, dedi. Birden şap toqtağan kibi oldı, babam ayttı, Keliñ, balam, mından av yaqqa keçeyik, bu yaq, bu tarafqa. Andan keldi snarâdlar, Aqyar taraftan. Biz de kene ayaqlan birden başladı, aman kirdik birden yurğan tübüne, bugün kibi bilem, tatam parmağına oskolka tiygen edi. Daje o yerde yanımızda atlar bar edi, bir qaç tane atnı yaraladı, şu yerde ölgen soyları da oldı. No, bizge şükür Allahqa, qorandamızdan sau qaldıq. A soñ on sekiz neme künü bizlerni çıqarğanda, men oña şaştım, ale bugün şaşam, naz babam bizni yoldan bu yaqqacaq alıp kelgen sau-esen, bir şey aldırmadılar babama. Mına eki bala, anam, babam çıqtı, soñ babam ayttı da anavı ohrannike, kireyim deuge dedi bir bir, yoq dedi, yibermedi birden, şaştıq. Ele de bizni alıp kettiler süren nemesine, andan da yüklep, soñ yol boyu nasıl kelgenimizni bilmeyim men, obşim. Yıllar keçti. Bu insanlar endi Vatandalar. Tuvğan topraqqa basıp yüreler. Lâkin kene ve kene bu qorqunç gecesi, müthiş vaqialar, küçlü ve iradeli insanlarnıñ közlerinde yaşlarnıñ peyda olmasına sebep ola. Endi mından bizni bir daa köçürdiler. Yüklediler poyezdlarğa, kene de yalanayaq, yalanbaş alıp kittiler Uralğa. Bir stantsiyağa taşladılar bizni. Seniñ ayağıñda ayaqqabı barmı, üstüñde urba barmı, soramadılar. Bitli-mitli. Qoydı kittiler. On beş kün av demir yol içine yattıq. Bizni qoymaya yer yoq, ev yoq. Ana soñ anda on beş künden soñ bizni daa bir yerge alıp kittiler. Napas, ana ondan başladım çalışmağa, balam men o vaqıt. A böyle bir qazançomız bar edi. A o qazançıqqa anam şorba pişirip aşata edi bizge. Tez-tez cuvıp, yagri cemaat avğa kete edik. A öyle anda çekiştik üç yıl. Andan soñ birden endi tiyzemeler çağıra-çağıra bizni taptılar. Çağırdılar, çağırdılar, Çerçikke kelip çıqtı. Sekiz baladan meni, anamı, biz Zalanköyde oturdıq, meni anam Zalanköyge aqayğa ketken edi. Sürgün ettiler. Babam da partizandan nesi, svyazı olğan soñ, babam da yahşılığınan nesinen Özbekistanda tuttılar, qapadılar. Qaç yıl ananda çekiştik biz anasız. Detdomğa da tüştik qaç tane qardaşım. Özümizni de stantsiya, Leninabadnıñ stantsiyasına taşlağan edi dayım, alıp ketmeye yeri yoq. Anda da bizni yahşı işte bir qartana kördik te, qalın şallı, onıñ şalın tümüne bizni netip sabahtan alıp ketip dayım emceme bergen edi Leninabad stantsiyasına, bap emceme. Rahmet olsun episiniñ canları, episiler öldiler, Qırımğa bir kimse kelmedi. Bir dane ofitser, bir beş-altı dane soldat. Bir danesi yol qapıda oturdı, bir qapı, bir danesi merdiven tübüne oturdı, avtomatlarınan özlerdi. Bir dane merdiven töpege köterildi. Bizim evimiz öyle yañı stilde yapılğan evler, bir on eki, on üç basamaqtan çıqılğan ev edi. Elder biz altı bala yatamız. Az bile açtı bizim. Saydı. Çoqta barmızdan da saydı. Aha. Girdi. Aman ütedik çıqtılar bizim. Vse. Nememiz şu. Qayda topladılar halqnı? Köyün, köyün aşağı başından da cıydılar. Krugomı neme, soldatlar, köpekler, nemelerin töpesine avtomatçikler, a köyün başında nemeler bar da, anda avtomatçikler neler. Nu, öyle soyları bar, barıp bir şeyler evden ketireyim deseñ, qulaq asmay ediler. Nu, menden, menden büyük soy yoq edi işte. Ana öyle nemeden. Sağ oluñız. Yükledi aldı kittiler bizni. Süren stantsiyasına yüklediler i Oralğa. Qırım seyaatları. Sürgünlik yerlerinde qırımtatar medeniyeti ve muzıkası degende birden aqılımızğa kelgen esas temsilcilerinden biri, yırcı Fevzi Bilâlovnıñ beşigi de bir zamanlarda Çerkez Kermen evinde asılğan. Lâkin biraz keççe, daa bala ekende, Fevzi Bilâlovnı Aqyar şeerine alıp keteler ve o, sürgünlik zamanına qadar ömürini Aqyarda devam etti. Belli ki, halqımıznıñ ana-Vatanğa avdet etmesinde milliy arekette iştirak etkenlerniñ tesiri büyük olğan. Bu insanlarnıñ becergen işleri misilsiz derecede emiyetlidir. Çerkez Kermen, böyle areket köstergen insanlardan biri Amet Abduramanovnıñ doğğan mekânıdır. Qızı, edebiyat ocası Şefiqa Abduramanova Qırımğa kelgen ilk kününden berli babasınıñ köyüni ziyaret ete. Babam çoq hatırlar edi Çerkez Kermenni. Mına, bunda bu haya, terekler artında. Bu hayalardan, bu hayaçıqtan, o evlerniñ artında edi. Bu hayaçıqtan çananen tayap, mına bunda aşağı keter edi. Ebet, köyni yıqqan soñ, bunda bu topraqlar köterildi. Qadimiy çeşme ve qarşımızda, qarşımızda Autaş, Autaş çatlaq. Ve babam er vaqıt aytır edi, anaları yibermez edi şu tarafqa olarnı kezmege, aytır edi, köresiz, anda taş çatladı, balalar qorqar ediler, aman-aman yıqılacaq. Babam rametli keldi Çerkez Kermenge 91 birinci senesinde birinci sefer ve ilk sefer ve baqıp şu taşqa ve bu yerlerde qarşısından ayttı, mına, alâ daa tura şu taş. Çerkez-Kermenli Zeytulla İbraimov özü aqqında, Men arekette olmasaydım, özüme yer tapamaz edim, dep ayta. Buğa çoqsı rametli adamlarımız küreşken edi. Men Çirçiktenim. Yaqta Malayev Amet ağa rametli, Halilov Saledin, soñ İbraimov Abiblayev, soñ da çoq arqadaşlarımız, men olarnı şimdi aqılımdan çıqsa, episini kerek vaqtında yerlerine ketirip yazarım. Küreştik. Küreştik amma qorqu bilmey edik. Evlerimizde balalarımız, analarımız ağlap qaldılar, sen qapaycaq doğlumlar dediler. Bizler apaylarımızğa birek pomidor qoy, birek bir şey qoy, yolğa çıqamız. Biz anda çıqtıq. Bizini on 27 avgustta halqımıznı suvardılar, urdılar. Navaiy nesiniñ klubnı, eto, Navaiy kino kinoteatr Navaiyde. Soñ bizlerge keldi haber, bele-bele halqımız köteklengen, urulğan. Biz Çirçikten, Begabaddan, yaqın Taşkent oblastından barayıq dedik. Ekinci mayda, ekinci sentâbrde bizler bardıq anda. No, bardıq amma, no, olar bek azırlengen ekenler, bizlerni destvitelno em köteklediler, em urdılar, em aldılar, 12 adamnı. No, men aytacağım qısqadan, 12 adam içinde er kesin qapadılar da, apaylar da, qızlar da, oğlanlar da. Soñ men ne içün meni qapanlar eken dep, 20 yıl daa bilmedim. Arsen Alçikov, o da bar eken, a o reşeniye suda, kim ne yapqanı. Men özüm baqsam, a 12 adam içinde eñ apaslı men ekenim. Oказывается, ya prızıval, ne rashoditесь, poka ne dadut otvet našemu voprosu. O eñ apaslı şey eken, halqnı toplap turmaq. Lenure Bilâlova 1961 senesi ömür arqadaşınen Çerkez-Kermenge keldi. Lâkin. Dedim, töpede mototsiklet yoq, anda töpede yol yoq, dedi. Yanımızdan keçti mototsikl, dedi. Mında pek yahşı aqşam kelmek kerek. Bu gece bu duvarlar laf ete, mına bu çetler laf ete. Soñ o apayçıq bizni kirgizdi, üstümizden neme, krovatqa qoydı. Soñ saba tursaq, baqsaq, közümni açıp baqsam, neme, Ne tura eken? A bu orus nesi bar da, ne ona de, ikona tura eken. Vay, Fevzi, dedim, biz yatqanmız ikonanıñ tibinde, dedim. Ay, dedi, başqa adam yoqtır, qayda yatacamız, hot yerde yatayıq biz, dedi. Soñ biz yavaş-yavaş köyümizge qapıdan çıqıp kettik. Topraq tökülgen, beton qoyulğan. Soñ, dedi, kimge bu qoyulğan mezarlıqlarnı, dedi, qarbabam mezarlar, qardaşım ayttı, Fevzi, mezarlıqqa barayıq, dedi. Mezarlıqlar tura edi, 61-de tura edi. Soñ, bir dane adam bizge rastkeldi, qoluna pomidordan, qopqadan kite. Sen, dedim, Balam, dedim, bu mezarlıq, da, dedi, mında, dedi, tatar balaları keldiler, dedi, bu mezarlıqnı yapacaq oldılar, dedi, mına bu, dedi, a bu betonnıy stolbalar, dedi, o mezarlıqnıñ çetini qorçalaycaqlar, dedi. I soñ çıqıp kettik. Soñ bir qaç yıldan soñ bir daa kelsek, qapı yapılğan, bizni uje mında kirsetmeyler. Ya neçün kirsetmeysiz siz bizni desek, biz eto vıkupili bu köyni. Baqsaq, balaban-balaban çoçqalar, bu yaqqa baqsaq, atlar, bu yaqqa baqsaq, soldatlar. Eto je naş dom, vot zdes byl, gde desek, olar aytar, skoree, skoree uhodite, poka vı sami tselıye. Çıqıñ tışarığa dediler. Soñ arqardaşım küçlüce, sağlam bir adam edi. Yoq, dedi, bizim evimiz, men mında qaytıp kelecegim, dedi. Vas ne, kak uşey, ne vidno, ne vidno, eto Çerkez-Kerman vam ne dostanetsâ, dedi. Soñ ağlay-ağlay biz kite-kite, cayav-cayav Qarales, Marales tarafqa kettik-kettik. Qayda barğanımıznı da bilmeyim. Şimdi endi kelem, bir şey körmeyim, ne yuva, ber dedi, meni dedi, oturğan yerimiz dedi, ber dedi, qonşumız dedi. Ana, böyle alda qaldıq, balam. 41-42 senelerdeki haritalarda Çerkez Kermen öz adınen añıla, amma zemaneviy haritada ne qırımtatar, ne de rus adını tapıp olamazsız. Eto selo isçezlo iz svoih. Оно осталось, как оно и было. Люди приходят, вспоминают, но со всех его карт его уничтожили, вычеркнули. Хотели, чтобы забыли люди. Люди остались живы. Они все это все помнят. Кроме того, вот есть в картах это название сохранилось. Во всех картах, в энциклопедиях, везде. И где не откроешь эти боевые действия, везде это название этого села. И оно никогда не исчезнет. И дай Бог, оно возродится. Vatanğa yol soñu bitmegen manialarnen tolu. Qıyınlıqlar, çekişüvler unutılmasa bile, er şey endi artta qaldı. Halqımız baba-dedeleriniñ mekânlarını ziyaret etip, bu iç bir şeynen qıyaslanmağan Vatan avasını tolu-tolu nefes almaqtalar. Çerkez Kermen al-azırda bayırlı-töpeli, ötnen örtülgen bir yerdir. Çerkez kermenliler inanalar, köydeki çeşme ve çoqraqlarda suv faydalıdır. Ayırın quyuçıqları, Bor çoqraq, Qoba, Çayır quyusı, Osman efendi çeşmesi, evel-ezelden bu yerde alınğan suv sağlıq bağışladı. Misal olaraq, mına bu 1910 senesine ait çeşme yaşlarnıñ toplanğan yeri olğan. Lâkin şimdi, teessüf ki, onıñ tarihını bir kimse bilmey. Tek çeşit savutlarğa toldurıp, yaşağan yerlerine köy tüsüni ketirmek isteyler. Çerkez kermenliler daima mayısnıñ ekisinde toplaşalar ve endi 22 yıl devamında bu ananeni bozmaylar. Bizler mına 87 senesi mında köçtik. Mına yerde babam evi edi. 87 senesi köçkende birinci kelip körsetti bizi mına bu yerimizin, qayda köçürgenlerin. Mında soñ 88-de toplaştıq ekinci mayısta. Soñ babam ayttı, er yılı mında balalarım keliñ dediler. Mına bu bizim vetanımız, bizim yerimiz. O içün er yıl soñ 89-da başlap episi aytma, gazetke yazma, ana, İbraimov abiy menim babam. Ağası da İbraimov sever magazinde çalışa edi. Mına yerde. Cenkten evel. Cenkten evel magazin, 41 senesi armiyağa kitti, armiyada neme, ğayıp olıp kitti. Üç yıl oldı kelgenimiz mında, 23 yıl mına yerge kelemiz. Em er yıl, er daim torunlar, kiyevler, balalar, epimiz, ağalar, emceler, epimiz mında kelemiz. Babam ölgen soñ köçip biz Küçük Süren, Malosadovıy degen yerge köçtik. Ana, anam köy eken, anda barıp men anda östim, büyüdim. Bu Çerkez Qırmanda Tatam, büyük tatam otura edi, rametli, episi endi balaları da rametli oldılar episileri. Endi bu körüşüvge balalarğa yalvaram, er vaqıt mına er yıl meni körüşüvge ketireler, sağ olsunlar. Meni babamnıñ yurtu dep, er vaqıt mına bu köyge men kelem. Alla qabul etsin, balaçığım, sağ oluñ, bar oluñ. Epimiz tekleşip, toplaşıp, bularnı Bu köylerin yañı qurmamı ve olarnıñ adlarını saqırmağa, onıñ içün men pek isteydim, toplaşıp bu bütün köyler, bitken endi olmağan köylerin beraber bir özümiz toplaşıp bir qarara çıqıp, naz mümkün beraber bu işni kötermeye. Köydeşler körüşüvinde keçmişte ve sürgünlikte elâk olğanlarnıñ ruhu dualar ile añıldı. İnsanlarnı ciddiylik ve mesüliyetlik duyğusı sarıp aldı. Sükünette duanıñ er sözüne sanki canlar seslendi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdina sıratal müstakîme sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Soñra toplaşıp, tekrar bu yerniñ evlâtları doğğan mekânlarını iç unutmayıp, yalıñız yılda bir kere degil de, sıq-sıq kelip ketmek kibi istekler yañğıradı. İnsanlarğa Çerkez Kermen aqqında kitap azırlamaq maqsadı ile bilgen malümatlarnı toplamaq rica seslendirildi. Çerkezkermenliler öz saytını da açmaq niyetleneler. Ve daa bir müim noqta, qadimiy zamanlardan berli halqımızğa ait olğan bu yer al-azırda kazak cemiyetiniñ qolunda bulunmaqta. Bu yerde yaş yigit askerler arbiy meşğuliyetlerni keçireler. Köy, Çerkez Kermen köyü. Mına bu, özüñiz bilesiz, sürgünlikten soñ. Bütün qırımtatar halqı bundan sürgün olğan soñ, bu köyni endi nemesi, urus kazakı Polonets aldı. Şimdi bu köyniñ nemesi, saibi o oldı. Olarğa biz arizalar yazdıq, Bağçasaray nemesi rayonı sudda da keçti. Episi sudlar bu kazakqa ne eteler, qol tutalar. Ne içün degende, özüñiz bilesiz, olar çoqluq, küç olarda, bizim küçümiz öyle bir yoq. No, bizim talabımız, bizim talabımız, bu köy cemaatı kene de bu köyni qolğa alıp, bu köyniñ saibi olmağı kerek. Musulman yerlerinde, ecdatlarımıznıñ toprağında bu video kadrlar izaatsız. Çerkez-kermenliler endi bir qaç yıldan berli davalaşalar, atta mahkeme de oldı, lâkin daa bir neticege irişip olamadılar. Köyniñ özünde ise turistler raatlanuv noqtalarını teşkil eteler. Faqat köy evlâtları ruhtan tüşmeyler. İleride ümütleri büyük. Eñ esası, olarnıñ tuvğan mekânda bala, torun ve endi torundan da torunları ile serbest körüşmek ve quvanmaq imkânları bar. Eski Kermenniñ ğarp qısımında, Curla bayırınıñ diger tarafında, qomşu olğan Topşan burunına taba ketkende, Qız qullesiniñ qalımtıları körünmekte. Qız qullesine eski zamanlardan qalğan otlar içinde saqlanğan kiçik yolaçıqlardan barıp yetmek mümkün. Mezkür qulle on birinci, on üçünci asırlarda işletilgen. 33 senesi bu yerde keçirilgen arheologik qazma işleri neticesinde külle on dörtünci asırda büyük yanğından soñ ğayıp olğanı belli oldı. İşte, nasıl olsa da, cenkten evel Qız qullesi ile şaqalı adetler de bağlı olğan. Köydeşlerniñ özleri aytqanları kibi, evel zamanlarda Çerkez Kermenden qız bermek sevmegenler. Onıñ da sebebi bar. Qudalar qız soramağa kelseler, soy-soplar ve qomşular qudalarnıñ ayaqqaplarını bir çuvalğa toplap, ta qız qullesiniñ yanına alıp kete ekenler. Qudalar çıqsa, ayaqqap yoq. Aynı bu şaqanı arabalarnen da yapqanlar. Qırım seyaatları. Paynozı turğan terek. Onıñ tamırları topraq astında tarihnıñ eñ gizli qatlarına qadar devam etken terenlikke uzana. O, ecdatlarını coymaq istemey. Tamam bu yerde ve bu terek astında ecdatlarımıznıñ naaşı ve kemikleridir, çünki bu alan Çerkez Kermenniñ eski mezarlığıdır. Bu yerde bütün halqlardan energiyanı alıp saqlağan ve özüniñ genetik hatırasında qaldırğan suv ep aqmaqta. Demek, ömür devam ete. Bu suv tamçıları taşlarnı keskeni ve iritkeni kibi, bir kün tarihnıñ adaletsiz aqibetlerini de yoq eter, etrafnı güzelleştirir, yeşillikke toldurır. Er şey öz yerine qaytır. Qırım seyaatları. Asırlar devamında kermanlar öz küçüni coymadılar, tuvğan halqını saqlap, qorçalap oldılar. İnşalla, ileride de böyle olur ve çerkes kermanlılar bu yerge kelip, yalıñız resimlerge ya da haritalarğa baqıp degil de, kendi qollarınen tuvğan evlerinde yaşaycaqlar ve yaş nesilni aynı bu tuvğan toprağında östürecekler.